Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita, Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sehari tu madah ke perintah besetuju ke pengawa mansut ke RM10,000 ari Gerempung Wang Turu Pengereja Pengawa KWSP. Iya madah pemutus nya digaga bepelasar ke pansik enggau perati maya renggat mulai ke pemanah udah pandemik COVID-19. Ku iya bisi ruang bilik agi betapi enggau penanggul baik ke ba pekara ekonomi, lenyau pun penatai lalu bisi mega baru deka ngepunka baru pengidup. Kerajaan mendengar, mengkaji dan meneliti permintaan daripada semua pihak untuk pengeluaran caruman KWSP. Justru pada hari ini, kerajaan bersetuju membenarkan pengeluaran khas KWSP sebanyak RM10,000. Iya bejaku munyi nya ba aum media sehari tu tadi. Menteri Besai nya mega madah penerang silik bekaul enggau pekara tu deka digaga Opis Menteri Wang enggau KWSP empu. Taja pia iya ngelalau mensia mayuh ngambika enda sepeneka mansutka KWSP sida ti nadai batang kebuah besai. Saya berharap para pencarum membuat pertimbangan yang sewajarnya sebelum melakukan pengeluaran demi masa depan. Nambah ke jaku iya, Menteri Besai mega madah perintah sebedau tu udah ngemendarka rayat mansutka KWSP sida nengah tiga skim iya nya i-Lestari, i-Sinar enggau i-Citra ke beungkus 101 bilion ringgit enggi 7.34 iku juta rayat kenyau pandemik COVID-19 datai nyadi ba menua tu 2 taun ke udah. Berita nangkan ke tu, pengereja pengawa perintah Sarawak bejalai ke tanggung pengawa ke besai, nyaup perintah bejadi ketuju Pelin Pemansang Udah COVID-19 2030 PCDS 2030. Ketegalnya lalau eksekutif ditumbuh ke Perintah Sarawak ngagai tiap iku tuai upis perintah negeri ti udah ditemu nyadi cara ke engkeman nempa pemujur tukuh dunia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah cara tu nyadi pelasar pemujur ngagai tukuh dunia baka Pandalela, Bill Gates, Oprah Winfrey serta mayuh agi. Coaching has been success secret of many world's big name. Pandelela, Bill Gates, Oprah Winfrey, just to mention a few big names, who have openly contributed their tremendous success to their coaches. Executive coaching has been a road to success culture in many 500 Fortune companies. Coaching has been making headline in major world leadership magazines such as Harvard Business Review and Forbes. Ia bejaku munyinya nengah teks ke dibaca Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas, maya ngari ke ia berjadi ke Supporting SCS Leadership Transformation via Coaching di Kuching sehari itu tadi. Premier Sarawak mega madah nengah inisiatifnya lalau serta latih deka disikap ngau intervensi pemansang nyadi tuai. Lalau eksekutifnya dipejalai ke Dr. Marcia Reynolds ti bisi penelebak meri latih ngagai CEO program lalau ngau latih eksekutif ba 43 bengkah menua. Berita diteruskan ngau tiga iku anak laki bini ke berbadi nyawa ketegal karan berumah sidak di Taman Puncak Teringkap Cameron Highlands empai lama tu tadi, mujur dibaik pulai ke Sarawak sehari tu tadi. Sidak semadi berumur 10 tahun, 8 gau setahun datai berpadang bilun antarabangsa Kuching urung pukul 11.40 pagi. Pengarang berita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ke bela bisi nyambut penatai sidak tiga berkongsi ke report Aria. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Fatin Syairah Rosdi yang kini berada di lapangan terbang antarabangsa Kuching bagi menyambut ketibaan tiga beradik yatim piatu setelah kehilangan ibu bapa mereka mendiang Damian dan Ronwina Mambai yang maut dalam insiden terkena renjatan elektrik di Taman Puncak Teringkap Cameron Highlands pada Khamis lepas. Tiga beradik berkenaan iaitu Elisa Olivia 10 tahun, Joseph Ryan 8 tahun dan Magdalena setahun dibawa pulang oleh abang kepada mendiang Ronwina yang telah diterbangkan ke Kuala Lumpur susulan kejadian tersebut. Insiden tragis yang mengorbankan pasangan suami isteri berusia 35 tahun dan 40 tahun itu amat mengejutkan kerana keduanya meninggal serentak di kediaman mereka. Dalam kejadian kira-kira jam 9.45 pagi, kedua-dua pasangan yang berasal dari Sarawak itu meninggal dunia akibat terkena renjatan elektrik ketika menggunakan pemanas air untuk mandi. Menurut sumber, ketika kejadian mendiang Ronwina cuba nak membantu suaminya yang terkena renjatan elektrik. Niat beliau bagaimanapun gagal apabila turut terkena renjatan elektrik dan meninggal dunia bersama suaminya. Dalam pada itu, nasib berpihak kepada anak perempuan mereka berusia 10 tahun yang turut sama mencuba untuk membantu dengan menghulurkan kayu tidak mengalami sebarang kecederaan. Difahamkan segala urusan penerbangan pulang ketiga beradik berkenaan dan waris terlibat serta penginapan transit termasuk urusan pengkebumian kedua-dua mangsa telah dibiayai sepenuhnya oleh Sarawak Volunteers dengan bantuan Rumah Sarawak di Kuala Lumpur. Kami dari Buletin UKAS turut bersimpati dan ingin merakamkan takziah kepada keluarga mendiang Damian dan Ronwina. Saya kira setakat itu sahaja laporan saya di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Kembali ke studio. Berita nangkan ketu. Berpun hari pemutus Malaysia belabuh dekat berjalai ke renggat sebedau endemik COVID-19 berengkah 1 April tu, raban pengaji ngau sidak ke Bekawul di Ansak ngambil mata ke pengelikun ngau pengerai orang gawak. Chairman Institut Pengelikun ngau Pengerai Orang Gawak Menua NIOSH Malaysia, Datuk Wilson Ugak Kumbong madah, perkara tu berguna dikena nyeliah ke penyakitnya ngelekai lebih lagi berendur gawak. Kuya bab perkara tu orang undang-undang RUU Pengelikun ngau Pengerai Gawak Ubah 2020 ti udah dikemenar ke Parlimen tahun Siti tadi dekat nentu ke hukum keberat dekat dipejalai ke ngagai raban pengaji ti indak nitih ke atur. Ia madah maya pengerami mantar berjadi gempuru ngau program pemandang pengelikun ngau pengerai orang gawak renggat ke-23 COSH 2022 di Palan Konvensyen Kuala Lumpur kemari. Dato' Wilson kemaga Kaban Parlimen Ulu Rajang Madah hukum keberat patut dipedak nyadi Siti ari cara nyeliah ke penyalah tang ukai semina digagak sepeneka ati aja. Awaknya dikena ia mai raban pengerja pengawal industri ngau mensia mayuh kebukai belak ngambi bagi ba COSH 2022. Berita hari Parlimen, bisik 198 itik peminta nyadi peranak menua udah dikemendar ke bak nembiak ke berumur 18 tahun ke baruh hari Sarawak ngau Sabah. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin madah statistiknya diambil dari rekod Upis Pengeregister Menua hari tahun 2017 nyentuk 15 Februari 2022. Kuya dalam tempohnya bisi 9,259 peminta diterima hari nembiak umur kesebaka hari dua buah negerinya. Ia berjaku menyenyak dengan penerang bertulis dikena nimbal tanya kaban Parlimen Kota Semerahan Datuk Rubiah Wang Baaum Dewan Rakyat kena hari satu tu tadi. Berita di Bintangor, pengawal pupu Raban Bansa belak ngambil bagi bermacam bengkah program tau ke lumba ngau main mandang ke penegut penyerakup rakyat di negeri itu. Kaban Kongsi Negeri Meradong, Datuk Ding Kuong Hing Madah, pengelebih ke di Kembuan Sarawak tu mesti ditan ngambil kerbak dudi belak ngasai ke pengelantang penghidup gulai ngau pangan diri. Ia berjaku munyinya maya nutup pekit futsal ke diatur Sungai Senapak Skimbi Meradong Zon 2 di gelanggang futsal Skimbi Meradong empai lama tu tadi. Dikenal ngelai sukongnya, Datuk Ding mayanya bisik nyuak ke pemeri hari projek MIT menua pesisir MRP RM1,500 ngagai pekit ke diaturnya. Berpekitnya bisi 26 tim ngambil bagi ti nyenghaum 20 kategori lelaki ngau 6 kategori induk. Berita di Semerahan, pengawal ngemanah ke sistem parit dengan projek Mesra Rakyat PMR bertiga buah genturung pendiau dah berengkah dikena napi penusah Ampuabah. Pemansang PMR Ari Kaban Parlimen Kota Semerahan Datuk Rubiah Wang nya digagak di Kampung Sebayur, Kampung Meranek Langsat ngau Kampung Muara Tuang. Pengawalnya ke projeknya ngagai kontraktor udah dipenyadi ke Upis Pemansang Perintah Besai Negeri Sarawak SDO lalu dikemata ke pegawai khas Kaban Parlimen Kota Semerahan Latifah Beni kena hari satu tu tadi. Nangkan kenya tuai genturung pendiau Kampung Sebayur Ruda Unong ngenatai ke jakut terima kasih ngagai Datuk Rubiah Wang kudah meri projeknya ti di antik sidang lama tu. Tuju projeknya digagak belak ngira pengelikun pengerai rakyat dia alai parit sebedau tu ndak tentu meruan ti tahu benar ngepun ke penyakit denggi tahun tau ke kebukai nyadi. Nak kata dulu edisi malam bergolai dengan aku Viviana Lena. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua lama media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.